Bandume. Bana no sesen. Mkwe. Isso mimi na paso. Mlifa bwino? Bwino nikatuishima. We. Bwino tena. Mkwe. In short ili ashina kuitira pano. Na ali kutemwa. Ndakumuna fefe te wikala pali chimti chikuri para chimti chikuri cha mango paria. Ya pene na mrodera ponje kala pene. So kali nambo kumuna fefe na ali kutemwa nomba kange inete type ile yako bati urorero umuntu fisa ataka kushite propose kange dimbita wakese nishita propose wamona in short futa turorera wamona te so ntaka festival pfe umuntu ukishira nde tsunga kumutima na ali kutemwa. Thank you. Watu tena shana mtu ngakishita propose kuna nda yes or no. Okay, in short hapa nde propose hapa so. We. Since na muntemwa. Mariko kwangu shaka kaidi yes kutubina zima. Since na muntemwa. Na ni mitemwa. Unaona untemwa? Oh. Mbensoni, Na fefine. No. Atisi. Be a gentleman, Ule to kukateka to shanjani kwa. Nawe ni mwanzini, tumwananda. Na mfa bwino. Sana ka? Yikanga sana na tora hapa. Ashna wali ntemo. Namashna wali njebera. Kaida pa kula njenga cha ati bakume kofi yawe mandati na limite mo dama wakansula dimo. Oh. So mikaraku. Kashta wa taumba na kumetosha kunjikala. Kaida ashinde fa kunesha kuminso kaida tina. Ubule, ero nabona pati ubule kuliko obulo bwanyu. Bana Zulu kuisa mukufaya abala lumekuno. Nani huyu? Yone ubaru mwandure ko. Ero wire askane koska kwa ture wami. Uri askane koska. Kulanda. Tawushibatu bakashibanda. Matatu ulande zona ati baru mezona. Pola nemu. Ni mfu hapo ini. You get out. Fuma hapa. Tode kwekanga wafika. Nisho gash opportunity comes once. Nisho. Utole kanga papa kashibanda. To atabwa sana. Emu bana Zulu kuisa mukufata mushipatu mwanche sana ochimo mwana wesu. Mshamshana wao mwene pole propose pa nani. Mlifoye umwana lume. Chimepera po ifintu ine. Ndio mfuashana chama fatakasha takana kwa ndio at least ngemshile kona imona. Ndabona midabwa sana. Baby no mtola kisho. Mwachile mfuaya. Bana Zulu mwile tari. Kana chile umfu hapa. Iyo wile asukana kwa suka ule chitakwa tule nini kabibi fuma. Fuma pendesha. Fuma. Ukangana wapi? Yo get out. Na. Munini moto kweka. Fuma hapa. Ndo ashukire ko zono. Ushukire kuba kashwa muno. Mfu hapo ini. Yo get out kuntu na kuchitobo bikuntu na kochana ngo amoro na kufimbi. Inefa na dabwa sana. Bana Zulu kumusevana. Ukufaya umwani che. Umwana lume. Nimo mnafo mpangishani. Imo yonse fe bazuru ngamwaisa. Bana Zulu. Bana kuru bantu. Bana shan if mashita fya chiko tofu munjita. Abana ndi bana beteko. Sweetheart, honey, darling, shan nomba bana Zulu. Na demba no kota kumashina chiko. Ine na midabwa sana. Kwa sweetheart na honey na shan. Okay sweetie. Okay sweetheart. If you finish for better if you. But Sweetheart. Nomba kuita bwino, Sweetheart. Bana Zulu mwambo kutelekishana nembo. Uko uto mwaisha na mukufaya abala lumechinshi. Simpere fya kule panga. Ifine fo munampere fya kule bata munchi tumashina tusuma. Bana ngi utumashini tungalenga. Tumashina tusuma. Nomba. Ini na papa shinga bona. Bana ndura beteko hani. Sweetheart. Shalinga nawe kabe tumashina imunga mwafika fya. Bana Zulu. Bana kuru bantu. Bana nitapana kota kumashina ino ayabukota. So kufa kwa wako batani sta ko darling hani. Sweetheart. Daddy ni rabomba kubani che. Bare dating afo mtu aikala maezi yanga. Fote ezi kuntu na mboku kuitati daddy na nangu sweetheart. Kuntu bambwena mopene kumbwena. Nombala vuila kota. Na kota. Mungu yuwa mboka. Tre yako ngando. Ina nakula fo ifine ngata makula chitevo tumashina tusuma nakula na achita fe continue kwa. Okay, sweetie.